Ami hoje nu sta li em biblioteka. Ami komu nu sta na biblioteka responsável di rede biblioteka municipal em parceria ku Jovem MC Tarrafal konvida Jorge Andrade um di nos poucos panafricanistas e presidente li na Cabo Verde pa fala acerca di africanismo, problema ki sta afeta juventude e kuzas ligadu asin. Pur isu ki oji nu konvida tudu algen, nu konvida tudu algen, tudu joven ta fla sen konpletu oji pa nu diskuti tema ligadu a diversus tema ligadu a juventudi i non so. Pur isu, sen mas demora, sen palavra bunitu txeu, nu ta pasa palavra Cláudio, responsável di MC Tarrafal, pa inisia dibati ja ki nu sta un poku atrazadu, alguns kontrajimentu ki surji di inisiu, ma ki é ka inpurtanti pa li. Tudu forsa nu ten nu ta bai simé, ô kredu ô ka kredu. Oi. Ok, boa tardi tudu algen ki sta li. I N ka kre fala txeu pamodi kontiúdu ki sta ta ben tratadu li é longu. N kre fla sô ma ma kel atividadi li foi pensadu propi pa jovens tarafalensi. Nu ta speraba más jovens li dentu má N kre fla nho ma kel poku ki sta li ma é kapaz di muda kuza pamodi senpri foi un grupu pikinoti di algen ki muda kursu di stória di umanidadi. I N ta pidi nhos pa nhos presta atenson na kuza ki ata ben tratadu li sin, pa é kuza di strema inpurtánsia, kuzas ki nu ka ta obi na tudu lugar, i é ka tudu algen ki sa ta papia-l. É poku algen ki sa ta papia di Kabu Verdi, i un di kes algen ki sa ta distaka, ki sa ta mostra propi ma e kre resusita Áfrika, li Kabu Verdi, kel Áfrika ki podu ta durmi, é un di kes, é kel ki sta na nha ladu sin. N ta pidi nhos sô obidu pa nhos obi kuzê ki sta ta fladu. Obrigadu. N ten nos ómis ki tanbê N ten nos ómis ki tanbê ki txoma Emerson ô Amon Ra. El ta faze párti di FAP, un grupu di rap hip hop konsienti na Praia. El sta li tanbê pa ben konpartilha ku nhos un poku sobri konhisimentu di Áfrika na nos dia atual. Obrigadu. Bom, boa tarde. Tudo. Ya, tudo alguém que tem móvel para desligar. Na silêncio. Mensagem sempre aquilo mesmo mensagem que no ta estado ta leva para tudo canto de de onde que no ta estado também. Mensagem é direto e é prática. Não se carrega África, não ta fala de África. Como se nunca fala dele, se nunca carrega, ninguém vai saber carregar, ninguém vai saber falar. Como ali, nós na Cabo Verde, nós somos uma sociedade extremamente eurocêntrica. Eurocêntrico quer dizer, nossa maneira de pensar, nossa maneira de viver, nossa maneira de olhar coisas, de vestir, de comer, de comportar, é cima que as gentes que colonizaram. Você entende? Então não tem um sério, um sério reflexão que é para nos fazer acerca de nossa identidade, de quem é que nós é, de onde que nos vem, como é que nos está hoje. Você entende? E tem um longo percurso. E muito de nós nunca sabe. Te acredita, mas é pouco alguém que sabe. Como nós que passa para a escola, não sabemos de cada na escola, não sabemos na universidade também, me sangachado, me escondido, que são muito claro. História da África. Como é que nós assim? Como é que não tem nariz assim? Como é que nós nos cor assim? Como é que nos beijo assim? Como é que nos cabelo assim? Você entende? E aquele é que nos tudo orgulho, que está motivando, que está dando vida, para não caminhar, para não trazer aquela mensagem ali. Você entende? Como de graça não receber, de graça não trazer. Você entende? É mensagem de consciencialização para cor da juventude, para forma um novo homem. Você entende? Como ali, na Cabo Verde, não tem um grande problema de, de identidade, como falamos no início. Você entende? Não começa em 1400 cima da Flávio, não trazer de Costa da África, não mudaram nosso nome, não tomaram nossa mulher. Você entende? Aquele que não está fazendo antes, na África, de onde que não vem, não dele. Você entende? Que os grandes alguém que não foi na passado, reis e rainhas, como que hoje não está na gueto, espalhado. Pamodi ki oji nu ta infrenta pobreza i mizéria? Pamodi ki nu sta vive na kondisons subdizumanu na tudu parti di mundu? Você entende? Kuzê ki nu sta ta faze? Nu sta tenta resgata orgulhu di ómi negru. Você entende? I ten un grandi dibati ki sta kontise na Kabu Verdi, ki ki kel kiston di si nos é afrikanu ô si nos é ken. Ten otus ki ta difende ma ma nos é povu di Atlântiku. Nu txiga nu parse. Má é ka ben asin. Tudu algen li, pelu ménus, dja obi ma Áfrika é bérsu di umanidadi, é bérsu di sivilizason, é di la ki parti tudu krénsas rilijiozu, é di la ki parti ekonomia, é di la ki parti relijion, é di la ki parsi astronomia, bu sta ntende? É di la ki surji tudu. Mas, é nos ki é nos ki sta traze pa tras kel legadu, bu sta ntende? Oji nu ka ta oia, nos é ka nos é ka sinplismenti fidju di skravu, bu ntende? Ô nu nu ka sta ben pa nen kontinua ta ser bon skravu, bu ntende? Ta sirbi Sinhor, bu ntende? Nu sta traze kel mensajen ki Robert Nesta Marley fla pa nu imansipa nos menti di skravatura, pamodi ningen ka sta ben pa ben da-nu liberdadi, bu ntende? I el ten un présu, i se présu é kuzê? É studa, bu ntende? Buska informason sobri bu é kenha i pa undi ku ben, bu ntende? Pamodi ki nu sta vive na kel kontestu li, xeiu di prublémas, xeiu di intrigas, bu ntende? Pamodi di faktu, si nos nu sta trata nos irmon mariadu, si nu sta ta injúria nos irmon, é pamodi nu ka sabe ken é mésmu ki nos é, bu ntende? Si nu sabe realmenti ken é ki nos é, nu ka ta maltrata, nu ka ta injúria, nu ka ta da kunpanheru tiru. Bu ta ntende? Nu ta ser ómis konsienti di pensamentu i konportamentu. Bu ta ntende? Na 1546, kel-li nu pode fla ma é un poku dipôs di kantu afrikanus trazedu pa Kabu Verdi, dja tinha li negrus, ka si? Kes primeru jerason ki ben nase li, ku mestisus ki sa ta rivindikaba kistons di afrikanidadi, bu ta ntende? Di manti kel stória, kel orgulhu, bu ta ntende? Pa ka dexa-l perde na ténpu. Pamodi si nu ka faze-l, el ta perde na ténpu, bu ta ntende? I kuzê ki kontise? Es revindika rei di Purtugal, bu ta ntende, un statutu igual entri branku ku negrus na tiritóriu. Má sô ki kel-la ka ta kontise, ka kontise, ka kontise. Nton na 1822, kontinua ta kontinua kabuverdianu senpri ta tendu ta sta mas pertu di metrópoli Purtugal, asi ta tenta buska un statutu ki ta torna-l spesial en relason a kes otus afrikanus di kontinenti, a mosanbikanus, a santomensis, a guinensis, a. Kes otus afrikanus di kontinenti. Nton ma kel kuza ben perpetua más fortimenti. Na 1884, 85, kontise un grandi akontisimentu na mundu ki munti di sin debe ser dja obi i otus debe ser ka obi, ki é ta fladu Konferénsia di Berlin. Konferénsia di Berlin na Alemanha, dirijidu i organizadu pa un Ómen alimon ki es ta txomaba el di Otto von Bismarck. Kuzê ki kel konferénsia ô kel momentu ta reprizenta pa nos afrikanus? El ta reprizenta nos maior distruison, pamodi é la ki es bai disidi ki es bai dividi Áfrika en padás, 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 padás. Dividi povu, dividi língua, dividi etnia. Pur isu ki oji ten konflitus na Áfrika i ten prublémas di fómi. Prublémas di ditadura, di golpi di stadu, monti dizentendimentu ki nu ka sabe di kuzê ki sta pasa. Nton na kel konferénsia es ben ku un prinsípiu, ki es ta fla prinsípiu di okupason efetivu di tiritóriu. Nton Purtugal, komu el é kel puténsia na Europa ki éra más fraku, bu ta ntende, kel otus éra más fórti, Kuzê ki el faze? Es uza-nu nos kauverdianu pa nu txiga na mosanbikanus, pamodi é nos ki ba faze kel trabadju, bu ntende? É nos ki ba faze kel trabadju di trai nos nos irmons na Rosas, na San Tumé, na Angola, na Mosanbiki, bu ntende? Senpri nu kaba pa nu perpetua propi kel kondison ki nos povu ta vive oji. I modi ki sosiadadi kauverdianu éra stratifikadu? Nu tinha fidjus di téra, ta fladu fidjus di téra, nu tinha kes brankus di téra, bu ta ntende? ki entri aspas éra kel elite, ki é kel ki nu tene oji inda, kel elite ki ta kontrola puder, bu ntende? I kes más skolarizadu, kes ki nu ta fla ma sta más pértu di kolonus, bu ten kes brankus metropolitanus. I na 1869 es kria un liseu simináriu na na undi ki na São Nicolau. I kel-la kaba pa perpétua kuzê? É la ki ómis afrikanus kumesa ta prende más txeu sobri stória i kultura osidental. Ta ntende? E kaba pa e jermina, e kaba pa e fekunda i e ben da na kuzê? E ben da na kel ki nu ten oji, kel sosiedadi dizigual ki nu ten oji. Ta ntende? Undi ki ten poku oportunidadis pa jóven. Ta ntende? Undi ki jóvens ka tene txeu saída, nu pode fla. Ta ntende? I es mensajen ki nu ta fla ki nu ta traze nhos sobri Áfrika é úniku é úniku mensajen ki sa ta ben resgata ómi kabuverdianu. Pamodi dja nu fika nun dilema, un dilema profundu di ken ki é nos, di pundi ki nu ben. Ma anos nu ben di Áfrika. Bu ntende? I mensajen ki N ta dexa nhos é kel-la, pa nhos invistiga, pa nhos buska, pa nhos konxe más sobri nhos. Pamodi tudu kel livru ki nu sa ta odja li, Nu ka ta nxinadu na skóla. Nu ta nxinadu Marx, grandi ekonomista alimon, Adam Smith, Sókrates, Pitágoras, bu ntende? Entri otus, bu ntende? Mas kantu primeru ómi europeu skrebe, es ta txoma-l Omero, bu ntende? Afrikanus dja tinha skrebedu más di 10 mil anu antis di Omero skrebe. Tudu kes ómis ki N limia ses nómi li ki ta konxedu komu sábius, ómis di ki traze siénsia i osidental ki ben inxina-nu, ki torna-nu sivilizadu, kel ki es ta txoma di kel prusésu misionáriu, es ben iduka-nu pamodi es ta fla ma nos éra skravu, ma nos éra animal, ma nu ta sta na sélva, ta da kunpanheru ku flexa. Má kel-li é un falsu realidadi. Você entende? Di kuzê ki nos é, na verdadi, nos éra reis ku rainhas. Você entende? É nos ki faze Bíblia, é nos ki faze Alkorão. Você entende? É nos ki da matimátika i siênsia pa mundu. Você entende? I tudu kel grandiosidadi ten ki xinti na nos, pamodi é kel fé, você entende? É kel fé ki ta muvimentanu pa nu ba piskiza. Você entende? Má si nu buska, nu ta atxa. Na skóla nu ka ta atxa-l, má si nu buska, di sertéza nu ta atxa-l. Óra ki nu atxa-l, nu ta analiza-l, nu ta odja kuzê. Pamodi el ten aver tudu, tudu ku nos. Móda N sta fla nhos. Grandiosidadi di Áfrika é imensu. É tãu imensu ki mi sô N ka ta konsigi fla nhos el en si. Mas, u ki N kre pa nhos intende, ma ten pasadu, ten prizenti i ten futuru. É un sô. É ka ten siparason. É ka ten siparason. Otus algen ta fla, Nah, pasadu ka ta inporta. Ok, bo para gosi go, mo ku ta vive. É pasadu ki nu ten. Bu ntende? É pasadu ki ta mostra-nu kaminhu pa manha. Si nu ka sabe kal ki foi nos pasadu, mo ki nu sabe trasa kaminhu pa manha? Bu ntende? Nos é ka, nu ka, nos stória ka ta kumesa a partir di barku skravu, skravatura. Bu ntende? Nu ten un imensu trabadju, bu ntende, ki ja foi fetu antis di nos. I kel trabadju ki nu sta tenta resgata pa nu traze pa juventudi komu métudu prátiku di intervenson i di libertason pa konsiensializason di ómi negru na tudu parti di mundu. Óra ki nu faze un olhar pa mundu interu ki nu odja negrus na Brazil, ki nu é negrus na Amérika, ki nu é negrus na Europa, na Áfrika, nu ta odja modi ki negrus ta ser tratadu. Pamodi ki é negrus ki sta más txeu na kadia? Pamodi ki é negrus ki sta faze kes trabadju más ta disvalorizadu kes trabadju, ta ganha más poku ekonomia? E ten tudu un porke. É un longu trabadju ki supremasia, kel ki nu ta txoma di supremasia branka, ten stadu ta faze na mundu pa mante negrus na kel kondisons la, pa nunka pe ka labanta se glória otra bes komu povu. I es asuntu é sériu, é sériu. I kuzê ki N ta fla nhos é kel-la, nhos midita, nhos tenta buska informason, ka nhos skese di kuzê ki nhos sai di pa nhos bai. Pamodi, mô nu fla, é sô afrikanidadi ki ta traze kura pa prublémas di juventudi, ka si? Pamodi é un métudu prátiku, nos é prova disu, Nos é di getu. Mas oji nos é omi konsiensializadu, mentalizadu di nos realidadi i nu sta tenta resgata monti otus. I kel-la ki é kaminhu pa futuru si si nos mo ku nu abrasa kel kauza la di apusta na afrosentrismu, di risgata dignidadi afrikanu. Sinseramenti nu ka ta ten prublemas na futuru. Era kela ki mensajen ki kria trazeba nhos, poba nhos. N ta spera ma nhos tene alguns perguntas o alguns akréshimu pa nhos faze na ora di dibati, nu ta konversa mas txeu. Ok? Ok, nu kaba di obi Emerson ku Amon Ra, si nomi afrosentriku, i nu ta nu ta pidi pa kes ki faze algun anotason pa dibati pa no guarda alguns informason pa dipos di ispuzison di nos otu elementu li ta ben ten un dibati i N ta spera un partisipason ativu di tudu mundu ki sta li. Gosi nu ta pasa palavra pa Jorge Andrade ou Kadamau, e sta li. Ti ben da-nu kel kontributu pa el mostra-nu un poku sobri afrosentrisidadi. Boa noite. Boa noite. Boa noite. Gente, boa noite. Boa noite. Boa noite. Boa noite. No seu universo. Nu sta nun universu serkadu di skuridon. Sistéma sular li ten kel un sól, má sól é ka séntru di universu, el é sô séntru ki es ta fla di kel ki sta rodia-nu anos. Má na universu tudu ki ta reina é, N ka sê si nhos sabe, tudu óra é noti. Dia ku noti, sima bradu ta fla, ténpu ta kontadu apartir di mia-noti, ki ta da zéru óra. Ki tudu kuza ta kumesa, dia ta kumesa é na skuridon, nhos ta ntende? Pur isu N ta fla boa noiti kalker lugar ki N bai, ki é pa sauda tudu algen. Kenha ki sabe oji é ki dia? Kenha ki sabe oji é ki dia? Oji é un dia, ha? Obrigadu, nha fla pa na altura ya. Kenha ki sabe oji é ki dia? É por isso que eu falei, é, hoje é que dia? Carrega na altura, é, que ele abaixo. Não, carrega na altura, que ele abaixo. Hoje é que dia? Hoje é dia de nascimento de Marcos Messiah Garvey, aquele que se fla. Que não cai na doutrina, porque a doutrina te levar na lama, te levar no cheio, te levar no montico. Ah? Não tem que saber que não sabe mais nada. Hoje é dia de nascimento de, ok, se fla Black Moses. Nhos ta ntende mal ki N sta fla nhos? Si bu ka sabe konxe bu stória, bu ta kontadu stória di Nhu Lobu ku Xibinhu, bu ta fika la. É interesanti ki na otus partis fóra di Áfrika ta sabedu sénpri oji é ki dia. I déntu di Áfrika ta sabedu oji é ki dia. Ten txeu algen ki ta pâpia mal di mi própi pamodi kes kuzas li. Bon, mi dja N sabe oji é ki dia. Mas mi sta pergunta si Deus sta ku bo pamodi ki N ka sta papia ku nhos diretamenti pa ningen ka xoka. Si Deus sta ku bo pamodi ki es kuza li bu ka sabel. Nhos ta ntende kuzê N sta fla nhos? Pamodi kuzê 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 é zelu ki ta inxina algen. É ka livru ki ta inxina algen, nen é ka algen ki ta inxinau nau. Ki ta inxinau é zelu. Zelu é kel amor pa kel kuza. É pur isu ki txeu algen ta ben ku raiba, ku ódiu ki nu ta papia, pamodi es ka krê pa papia. Má kel-li N ka sta papiau pa nen di europeu la ki es papia, N sta papiau di afrikanu pa la ki ta parse ku mi txeu óra ki ka krê pa N papia kes kuzas li, ta ben da-m kel titlu di kel-li, kel-li, kel otu, má ami é ka mi, N ka sta papiau sobri mi. Ami nen nómi N ka krê pa mi es pa fla di mi é kenha, nen nada pa N ka fla nhos oji é ki dia, oji é ka nha dia, oji é ki dia. Fixa ali, ó. Hoje é ki dia? Dia ki Garvey nase. Entende modi? Hoje é dia ki Garvey nase. Agó, bo sabe hoje é ki dia pa interesa pa kel dia la. Bu ten ki interesa pa tudu kel stória li sen sen. Kes livru li e ta reprezenta somenti pájinas di pikenus tistimunhu di un povu ki sima. Txuba ya kumesa ben. Enton, oji é dia di nasimentu di Gabi. Txuba ten ki ben. Ago, mo ki nu sta faze, N ka sabe. Tenta pa kesoa ki ta modja la sin di frenti, amor, ba ta skrantxa la. Nhos ta ntende modi? É pur isu ki N ben, Claudio fla pa ben, fla la, se sabe, lenbra ma oji mi é dia di nasimentu di Gabi, mi é un dia inpurtanti na otus parti di mundu, el sta selebradu i é kel-la ki é selebrason. Bu sta ntende? Nu ben na kaminhu, el fla-m es tra banku di otu lugar. Nu fla, Nau. Kel segredu trabanku Garvey nasi oji, bu ntende? Kel-li na kualker lugar i Garvey nasi oji. Fla nen si nu bai la ku brothers la na fin nu ta banka tenda nu ta kanta ti kantaris di louvor ti manxi dja sta, bu ntende? Bon, el nasi oji, bu ntende kuzê ki N sta fla-u? I é kel-la ki pontu ki Amurasa papiaba del. É ka pa ben fladu kuzê ki N fla ô mi é kenha, má sin stória ki N karega ki N dexa sabe na undi ki N bai. Ma oji é ki dia? Dia di nasimentu di Galo, bu ntende? Ókas ben kes pergunta, Iau, ki dia ki Jorge ba pa Bila Tarafal? Dia di nasimentu di Gavi, iau. Bu ntende modi? É kel-la ki N krê, antis di más, ku nhos ba ta ntende. Pode pô-l baxu pa el ka kansa-u brasu. Nhos tudu dja konxeba Marcus Mosiah Garvey? Hã? Undi filozofia i opinions la? Pô-l pô-l na altura li. Kel-li é kuzê? Mosiah Garvey. Ya. Enkuantu, atenson kuzê ki N sta fla. Bon, nhos pode grava kuzê ki N sta fla, nhos tra apontamentu, o ki fladu nhos ba sertifika kuzê ki sta fladu, pa ka ben kontadu mintira, e fla kel-li, kel-li, kel otu. Ke ki kuzê ki N fla sta tudu rejistadu. Undi ki nu bai, nu ta fla senpri, sertifika kuzê ki bu sta fladu. Kel-li é un livru ki N ranja na 1995. Kantu un irmon papia-m del, N ba panha-l, N kumesa le-l. Na kel anu mê, N ba faze un palestra na un universidadi di, éra un serimónia di selebrason di Dia di Studantis di Kauverdianu. Sá uns 300 algen, es konvida-m pa N ba da palestra. N bai, N ba fala sobri Marcus Garvey. N sénpri ta konta jóvens el mó ki N ka ta ntendeba na kel épuka la pamodi ki N ba pâpia sobri kel-la, pamodi sô N kumesa ta konxeba el na kel épuka, inkluzivi N ta tinha kabélu mó di nhaku li, pa ka pensadu ma tinha un kuza más pa tras. Bon, ami N panha bazi prumeru, nhos ta ntende kuzê ki N krê fla nhos? N panha bazi prumeru pa N difende kuzê ki N ta difende. N sta txeka kuzê ki N fla. Onti txiga un sinhora na mi, el fika sô ta djobe-m na trabadju, el fla, Pamodi ki nhos ta djobe-m? El fla, Nan, N sta djobe un omi, nha fidju ten kabelu modi bo, ma N sen tene gana tra-l kabelu, N ka sta konsigi tra-l kabelu, kuzê ki é pa N faze? N fla-l, Pamodi ki nha kre tra-l kabelu? El fla, Nan, N kre tra-l kabelu pamodi el é malandru, el ka ta studa, el ka sa trabadja, el ka kre faze nada ku si kabesa. N fla, Dona, abo nha sta djobe-m go pamodi go ki N ka sta ntende? El fla, Nau, bo bu ta parse ku el. N fla, Dona, N parse ku el modi? Nha ka sta na trabadju, sor sta baza li sin sin. Nha ta atxa ma parse ku el é pa fora. Nha sta ntende kuzê ki N sta fla nhos? I li ki sta prubléma, txeu óra, txeu algen ka sta ta ntende ma bu sta ta difende un stória, bu ka sta difende aparénsia, nau, bu sta difende un faktu real i un stória real. Ningen pa ka ben fika fastinadu ku kuzê ki mi N sta fla-u, pamodi mi N sta konta un stória. Fika más fastinadu ku kel kes ki partisipa na kes ivéntu, bu sta ntende? Pa ten briu, pa diskubri kuzê ki es faze, bu sta ta ntende? I é pur isu kualker kuza pa el ten forsa, el ten ki ten un enerjia pa tras. I kel enerjia ki ta sta pa tras, dja N flaba el antis, ki ta sta pa tras di kuzê ki N ta faze, é kes grandis ómis Sima el na 95 mi N ka sabeba era kuzê, N papia ku 300 kauverdianu es ka ntende kuzê ki N papia kantu N disa, fla, Mola kre ki é doda. E asi ki es fla na 95, Mola kre ki é doda. Ma era anúnsiu pa mi ma mi N sen fika ta papiaba sobri kuzê? Dia di Marcus Garvey. Ma N sen fika ta papiaba senpri sobri el e kenha. Pamodi inda nu fla Saraiva la na Somada, eu fla-l, é inkrivel ki. Salmus, N ta odja afrikanu ta lé Salmus na Bíblia, ta fla Davi ka ta konsigi fla-u un kuza ki Garvey fla. I dipôs rapás ta graba ma N ka sta xinta ku es. Ah, mó ki N ta xinta ku bo, mi N krê pa bu fla-m kuzê ki Garvey fla. Ami N krê pa nu konkorda na kuzê ki Garvey fla, kuzê ki el sta ta inxina, pamodi li ki sta mandamentu di ómi afrikanu. Bu ntende kuzê ki N sta fla-u? Kel-li sen gatxa nada di kualker kuza. Mi ka sen fika li, nu ka sen fika li na konkordánsia diretu ku kunpanheru, enkuantu nos stória sa fika engatxadu, pamodi sinon mi ta torna un autêntiku ajenti di kuzê? Ajenti di pidi. Nhos sabe kuzê ki é pidi, no? I kel-li é ka nha trabadju, no. Dexa mil fla ma N ka sa sirbi, na fin go N fla-u sobri kuzê? Oji ki dia? Ki dia ki Garvey nase? Nen si N móre gósi li nha trabadju dja sta fetu. Pamó uns 3 algen dja panha kel lójika li. Bu txeka. I si N ka ganha séu, monti di ómi sai infernu djuntu ku mi tanbê. Pamó parse-m dja N faze algun trabadju. Nhos ta ntende kuzê ki N sta fla nhos? Oji é dia di nasimentu di Garvey. Es ta fla 8 milhon di afrikanu panha pustura, panha lójika, panha organizason ku palavras di Marcus Garvey. 8 milhon na mundu interu konsigi organiza nun épuka undi ki nu sta dizorganizadu. Un ómi ki e ka ba universidadi, má e ten pustura sufisienti, konpostura pa e txiga pa e konsigi organiza un povu ki sta totalmenti dizorganizadu, sima ki e fla na se Opinion li é fla maior arma ki uzadu kontra nos foi dizorganizason, indisiplina, falta di responsabilidadi. E pega e kumesa ta nxinanu kuzê? Ma nu ka ten ki vive moda animal pamodi nos nu korda dentu di barku skravu, ma é kela ki tenenu si, ma no nu ten ki fika si. Bu sta ntende modi? Pamodi e fla si, Antis nho nhos tinha un stória. Kel é un livru, pur izénplu, ki é pa mininu. El fla si, El fla, Antis nós nu tinha un stória, bu Anos éra si. Bu ntende? Nhos ta é kontinenti li? Ha? E ka sta parse nho nada ku kuzê ki el é gósi, nau? El fla, Brasil, kantu kuzas kontise, nu bira si. Ha? E kel divizon li ki ben kauza kel dizorganizason. Kre ô bu ka kre, fladu ô bu ka fladu, konkordandu ô nau, kel é un faktu ki é verdadi. Kualker kuza ki N sta fla, purgunta si tene dúvida. Si bu ka ta konkorda, pensa primeru anti bu papia pamodi bu ka sta konkorda. Si bu ka sta konkorda di faktu ô bu ten razons sientífiku, papia. Má si é sô pamodi ma ki un brada fla na Somada, el fla si, kel dia ki nu sta la, un granda brada, el fla si, Ma bo si bu atxa gentis moku li ta kridita kel kuza li, pamó bu ten ki ben bu ben tenta pos muda di ideia? Pamó bu ka ta dexa kuza mau sta? Fla, Nau, ami é ka mi ki trena nha kabesa pa ben papia kel kuza li. Pamó normalmenti nos nu ta trenadu más é pa bakandesa, nha se nhos sabe, no? Nos es pikinoti nu trenadu pa nu pa kuzas propi ku poku sirventia pa difende kontinenti. Fla, mi N podu li, mi N ka sabe pamó ki sta li. Pamó N fla, Nho na 95 ma N kunpra livru, N kumesa lé, dipôs N konvidadu palestra, ami ta papia di. Marcus Garvey ma kel-li ki nu meste pa nos orientason komu un povu, kes 10 ilhas li ten ki uni na un, komu un ideia, komu un pensamentu, komu un lójika. Má N tinha kabelu má di sel, N ta kortaba pera si, normal, N ta poba jel na kabésa, má déntu di mi sa ta formaba algu. Nhos ta ntende kuzê ki N sta fla nhos? Sta algu ta formaba déntu mi ki é. filosofias i opinions di Marcus Garvey. Pur isu ki N ta fla, gosta ki nu ta sita, ki nu ta fala, desdi jardin pa skola, mi N ka ta obi nunka ta fladu, N ta obi tudu algen ta da tistimunhu ta fla sima Marx fla, sima Lenin fla, sima Stalin fla, sima Sócrates fla. Ok, nu para nu pensa, ala nhos un monti li dentu, nhos fla un kuza ki el e fla. Ale li, nhos bai kantu pájina ki sta li? Nhos fla un kuza ki el fla, un, un komandu ki el dexa pa kel povu li, un órdi ki el dexa pa kel povu li, ki ta sirbi juventudi di gósi. Sin. El fla ma nu debe konxe nos stória pa nu volta pa Áfrika. Mésmu el fla kel Back to Africa, undi ki konstrui un naviu ki el fla pa tudu afrikanus i tipu N ta fla i afro-amerikanus ki kre konxe Áfrika pa volta pa Áfrika através di kel ripatriason ki el i dentu kel organizason ki el funda tanbe. Ok, pode bai, nhos ba ta krisenta, sin? Ya, el fla ma un povu ki ka konxe se stória, memória un memória un arvi sen rais, mesmu, pontu pa la. El fla Áfrika pa afrikanus. Áfrika pa afrikanus, izatu. El fla un Deus, un distinu, un meta. Aha. Ok, mi ta fla. Nton, si nos skola nu ka ta atxa nada di kel-li pa nu studa, nton ta fla, nton pa ki ki nu sta studa? E kel-la ki é pontu. Bo sa ta studa pa ser un trabadjador. E ka sa so rapara ma roloji é viradu en 3 sekson di 8 ora. Bo ta trabadja, bu ta dadu, aha. Sima mi, ami N ta studa 5 anu, 10 anu, ma N ka ta obi nada ta fladu di Max Weber. Nada. Mi tanbe si. Nton, N ta ka bali pena studa. E, nau. E kel kuza ki es fla, nau. Si bu, si mi N ka ba studaba, N ka ta garbatá kes kuza li ki N atxa dentu biblioteka na mumentu di djobe, ki N ba djobe otu matéria, ki N fla si, Ka, N staba si. N bai N djobe stória di Áfrika, na ki andar N subi ti txiga, N bai N garbata, N kumesa ta oi livru, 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 N kaba ku da konta. Você ntende kuzê ki N fla? Studa bu ta studa sin. Koma Garvey fla, idukason é xavi. El fla, Nha vida i prugrésu di Etiópia. El fla idukason, idukason. El fla idukason é xavi. Idukason é xavi. Kel-li ka ser si. Kel-li é últimu inperador di Áfrika, últimu inperador di Áfrika, nun série di milharis di inperadoris di Áfrika. Kel-li últimu na stória, na nos ténpu fika últimu, paga kel-li, mas tinha milharis ki ben. Un des, bo sta pergunta del di novu, un di reis ku rainhas di Áfrika. A Txeu algen ten tendénsia na fla Rei dus reis, Sinhor di sinhoris, sen da nhos un segredu. Tudu inperadoris di Etiópia, désdi kel primeru a kel el é 225, a na linha di 225, Tudu es tinha titlu Rei dos Reis, Sinhor dos Sinhoris, Leon di tribu di Judá. Ten txeu algen ki ta pensa ma é sô el ki tinha el. Nau, mintira. Tutankamon, tudu kes faraó ki ta fladu faraó, ki própi ses nómi é Taheru. Faraó é traduson di gregus ku romanus ki ta fla faraó, má ses verdaderu nómi é Taheru. Tudu es tinha kel titlu la. Rei dos reis, Senhor dos senhores. Nhos ta ntende kuzê ki N sta fla nhos? Pamodi lion, tantu na Etiópia kómu na Ejitu, N ka sai si nhos rapara, si nhos bai djobe simbologia, tinha kel mésmu signifikadu. Sima kóbra, tantu na Etiópia kómu Ejitu. Undi kel Tutankamon ki N dexa li sen N ka panha-l pa sen panha nha lus ku obi la. Anton, onti li, onti, tinha un irma la, el fla ma el ka sa ntende, el ten lóks na kabésa, el fla ma el ka sa ntende pamodi ki txeu algen ta fla ma kóbra é me. Nha sinblu diabóliku. Pamodi ki mi N ta papia sobri serpenti si el é diabóliku? N fla, Nau. Prubléma di bo é ki es ten stadu ta inxina-u un stória di ses manera, undi ki nos sinblus tudu dja es pega, dja es bira di otu manera. Kuzê ki sta riba di nha kabésa li? Serpenti. Kuzê ki el signifika? Infinito. Hã? Infinito. Inteligência. Hã? Inteligência. Ah, yeah. Pamodi go ki nos go nu ben kontadu na nos tenpu ma kel-la é ma é kobra ki po Eva ta faze kuze ki el faze, ma é kobra ki faze kel-li kel otu, enkuantu si bu ba piskiza na bu stória bu ta ben odja simbolojias forti. Kel-li é kuze ki N sta fla-u na inísiu óki N papiau del, el ta xoka-u pamodi é kuze ki bu ka obi, ma ka obi-l mo, bu sta ntende modi? Ka obi tudu, sima ki denti ta saiba bo kantu sabe pikinoti, e mo e ka saiu suavi o no? Denti sa nhos mo ki denti ta sai nos? Febri, diarreia ku vomitu o no? E ka ta sai suavi no. Pur isu ki N sta flau, internaliza-l obi-l, bu ba piskiza-l bu ta ntende-l. Forsa ki ten simbulujia afrikanu, ha? Forsa ki ten simbulujia afrikanu ki N sta flau, pamo si bu odja Li sin sin propi se rosta es pol un kuzinha kel é europeus ki fazel e ta fika es ta embrankial txeu se feison di Tutankamon ma su ben rapara Tutankamon na el se simbulujia é tudu simbulujia afrikanu i se simblus tudu ben tradu ben metedu nka se si nhos rapara Ten ora ki es ta tinha uns tipu txapéu la, kel ki papa ta poi oji, óki el ta sta xintadu la, kel ki el ta poi na kabésa, é di li ki es tra-l. Nhos ta ntende modi? Nhos ka repara na Bíblia ten txeu reprizentason di serpentis? Pamodi kuzê gó? E kontiseba, kel stória di Bíblia kontiseba na ki épuka? Éra izatu na épuka di nos Rei dos Reis, a Tutankamon. Kenha más? Abron? Akenaton. Akenaton. Kenha más? Djika? Nefertiti. Nefertiti. Quintai. Imhotep. Zoser. Hã? Nefertari. Hatshepsut. Tie. É si. Kel-li ki ta fladu kudida afrikanu. Nhos ta ntende mó ki N sta fla-u? É si mó ki rapás, un brada, un jóven ki ta trabadja ku mi onti, el fla ma se fidju dja nase. N fla-l, Mau ku pô-l nómi? Ma mi N sei lógu kuzê ki el sta fla-m. El fla, Anderson. N fla-l, Pamodi? El fla, Pamodi el é jugador di Benfika. N fla, El é. Nau, ma é ka sô el nau. Nau, mo ku seu kel duénsa la. Pamodi ki el ben pergunta nómi di tudu algen li? Un ronku di propriedadi pertensenti a família tal. Bo nómi modi? Cláudio. Cláudio. Ka bu imajina un ómi negru di kel-li ku nómi Cláudio. Apilidu é modi? Di Souza. Di Souza. El ta pertenseba a família, el é propriedadi, é uma mula di família Souza. Abo bu nómi é modi? Emerson. Emerson. E un ómi black di kel-li ku nómi Emerson. El é modi? Di Inglatéra ô kuzê? Kondé kuzê N sta fla-u? Ami nha nómi é Jorge. Abo imajina kel-li igual Jorge. Jorge. Kuzê ki N sta fla-u? Andrade! Ma realmenti propi nhos para nhos mi ta para nta pensa ta fla go para si é bo propriedadi di familia Andrade. Bu sta ntende kuzê ki N sta fla nhos? Pode txeu ora nu ta panha un sertus tipu di orgulhu nu ta internaliza-l nu ta kaba pa vive na mumentu. Nu ka ta para pa nu trasa nos stória pa nu pergunta kuzê ki kontise ku nos nomi. Nos é un povu ki tradu abilidadi di nomia nos propi kabesa. Undi kel kremi ki ben ku el kel ora? Ntende? Undi kel kremi? Freu dja N poi na mon la. Kel vazu di kremi, e ka sta pa li? Dentu bolsa. Ah, dentu bolsa. Dentu bolsa. Imajina, N sta papia ku jovens sobri kel kuze. Ken ki dja odja kel kremi li ta roda dentu? Serteza nhos, algun di nhos dja odja kel kuze li. Ah, pasa la ri, pasa la pa es odja tudu kel kuze li. Kel é kuze? Kel kel kremi li. Kremi, kremi di nbrankiamentu. Xaza es ka ka ten piada. Skin light. Nhos odja kel kuza la, el é kuzê? Kremi di nbrankiamentu. Bu peli mas Mas klaru. Oi? É bu peli tipo mas mas klarifikadu. Ah, mas klarifikadu. Ok. Ba ta pasa pa tras la. Kel é un kremi ki ta enbrankeu, enbrankiseu peli, ka si? Sim. Ok. Kenha li ki ta konsigi ba ranja un frasku di kremi ki ta sukura-u peli? Kenha li ki ta konsigi traze-m el? Imajina ki inda debe ser ka polu na merkadu inda. Ma natxa ta ten ma signifika ku propriamenti nos kor natural asi, nos kor di negratude propi afrikanu, nu ten ki ta valoriza kel kor ki nu ten ki é pretu. Si kre ten branku, pa mas ki el é branku ma nos kor é black, senpri nu ten ki ta valoriza black. Anos é afrikanu tudu. Es faze kela, es ben ku ses imaji diferenti, es traze-nu kela. Nton, pa nu odja si nu ta fika más na vizon di europeu. Nton, kela é un kuza ki nu ka debe leba-l di frenti, sa ntende? Nu ten ki korta kel rais la anti da pasu más longu taimu, sa ntende? Pamodi kela pesoa ta panha-l, ta uza-l. Ta pô na rostu, ta pô rostu más branku dentu kaza na sol. E alvês e ka ta da ku bo, e ta stroba mesmu bu karaza. Ami e xa-m feiu so si N kumê kor asi. N sai ka ami é pretu, ami é pretu afrikanu. Ten amor na Afrika, bu sa ntende? Kel-la ki N ta Fla feiu, spera si, fla feiu, feiu pamodi? Es dias ta fla, bu dise, ami é un pretu feiu, ami é un pretu orgulhosu. James Brown flaba modi? Modi ki James Brown flaba? Black and beautiful. Não, não, na kriolu, na kriolu. Kuzê ki James Brown flaba? El é negru ku orgulhu. Exatamente. El fla, fla riju, grita-l riju. Ami é pretu ku orgulhu. Ami é pretu ku orgulhu. É kel-li ki nu meste inxina kriansas desdi jardin ba ta kanta-l, envês di es sa ta kanta li o porquinho foi à horta, o atirei ao pau gato tu. E kel-li é un kuza tanbê ki nu ka sta inxina mésmu nos kriansa desdi infánsia. Nu inxina nos kriansa nos verdaderu stória di Áfrika. E ba ta prende dia dia, dia dia. É kel-la ki nu meste faze. Exato. Nhos obi kel-la? Nhos presta atenson, nhos presta atenson. Di sta kalor ma é dentu kalor ki kuzas ta bai. Oi sta roda kel-li pa la dja ka pasa só pa es odja sin di pertu. Kel-la é kuzê ki sta li? Kel-la é kuzê ki sta la? É ka só imperador ki sta la. Anda ku el divagar pa es odja. Não, não, ka só pa algen. Anda ku el pa es odja la. Kel é kuzê ki sta la? É Santos Neves. Ah, kel é Santa Ceia. Kel tal Santa Ceia. Ken ki sta la go? Ah? Original man. Aham. Ancestralidade. Terror, dja bai txiga tras? Dja bai txiga tras, bai roda rápidu pa, pa ben pa nu pode kontinua. Ale nhos ta odja-l? Pamodi ki kel es ka ta mostra nhos el na skola, es ka ta fla nhos el ma é kel-la ki sa ta kontise? Ha? Sta panhadu mesmu no verdaderu storia sta sukundi. Ora ki es panhadu no verdaderu storia sukundi, nton nu ka ta konxe nos realidadi propi sobri Afrika. Kel é prumeru fazi. Agora, pergunta ki N ta faze nhos, pamodi ki, kuze ki nhos ten stadu ta faze pa disblokia kel prublema la? Kuze ki nhos ten stadu ta faze ki é pa disblokia? Pamodi djo diteta un prublema, prumeru pasu é identifika un prublema, sugundu pasu é kuze? Analiza. É analiza kel situason tudu la sin sin. Terseru é kuze? Aprizenta suluson. A no sa trabadja na kel kiston di aprizenta suluson. É pur isu ki no ta fala sobri kel kiston li, é traze un suluson pratiku. Akel prubléma li, e ten suluson. Dja es blokiau, es ka nxinau, es ka mostrau el. Mas, nu entantu, e ten suluson. Kel-li é kuzê ki sta li. E fla li sin sin, seksualidadi sagradu, yoga, nau e ka na Índia, nau e ka na Ázia, nau e ka na Xina, mas sin Kel é na undi? Kel ki gregus ta txoma Ejiptu, kel ki ta kel ki nu ta da nomi di Kemet. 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 Pur isu ki N sta fla-u, mi basta nhos dja nhos fiksa kes nomi li, dja nhos interesa pa kel stória li, ami si mi é bon gaju ô nau ka sta interesan. Ami si mi é patakeru ô nau ka sta interesan. Pô mi nha trabadju é ka pa ben kurti nau, é pa ben kurti matéria, kuze ki nu sta fala del li. Ó ki algen bai ki ba fla-u ma yoga mi na mi na Ázia ku na Índia, bu ta fla-l pa e da-u data di se kel yoga la, bu ta bai bu ta djobe go na Ejiptu, mutu antis, seksualidadi sagradu. Es ta papia di Kama Sutra, Nha ka sta si nhos obi di Kama Sutra pa li pa la, tudu ben di undi? Di undi ke ben? Di la ke ben. Ka Ejiptu no. Ejiptu é gregus, é sima Áfrika. Áfrika kel ki i Amurá sa fla ki nu subiba na rádio onti, el fla Áfrika é un invenson di Europa. É romanus ki fla Áfrika. Não, não nome ke era Áfrika. Ah? Mo ke era não nome? Eu txeka, ami si kre mi dja mal, si kre mori gosi li. Txoman di patakeru, ma N ka ten sirbintia mau sen bus. Dja nxina alguns jovens afrikanus ma nomi nos kontinenti é kuzê más? Alkebulan, otu. Tameri. Na Bíblia, na Bíblia. Mitzrayim, Ijiptu, kes ki fla Ijiptu ta bai na Bíblia ta txal Mitzrayim, ah, Kush, Abisínia, ah, Put, Sir, Núbia, Avilan, Aksum. Bu txeka? Abo kuza sta ngatxadu, es ka dau el má. Bo é ka buru, bo inxinadu lé, kuzê ku sta nel bo? Prubléma ki bu ka sta tra ténpu, envês bu ba pega bu agarbata, bu ta xinta, bu ta fai kuzê? Bu ta dikora plantel di Benfika. Nha nhos sabe-l ma é si. Nhos ta xinta, nhos ta dikora plantel di Benfika, nhos ta ntende? Nkuantu mi ti óki N ta kaza banhu, mi N sta panha algun kuza pa N ba ku el. Nhos ta ntende ma ka sta interesanti si Benfika ô Porto ganha kanpionatu, pamó dés, sima ki N fla brothers la Santiagu, N fla dés ki Benfika ganha kanpionatu ô kuzê, nun ómi li ka mandadu un xeki di ajuda la di Purtugal. Algen li resebe dinheru di Benfika? Ningen li ka sósiu di Benfika? Nton, pamodi ki nhos ka sta pega? Nau, ami sta papia diretu, rapaz, é mi é verdadi ki nu sta papia. Pamodi, más diretu propi, é óki ku para ku pensa, bu ta fla si, Bo, kel amor ka sende pa Benfika, bo ka sta tene pa timi di li. Bo, nhos ka tene pa timi lokal. Dja N traze-l propi na kiston di disportu li. Undi di nhos nasionalismu forti li? Ha? Undi di nhos sta nasionalismu? Ok, nhos da-m plantel i nhos zona li ten timi di futbol? E ten? N ten serteza ma nhos nhos ta da Benfika mas konpletu ki nhos da timi di nhos zona li. N ten serteza. Kel-li é da lei. Não, é ka tudu, é ka tudu. Ok, é ka tudu, no. No, no. Senpri ten exseson a regra, o ki nu ta poi. Ten alguns ki ta interesa, ma kuzê ki N kre.